ละลายออกมาจากแบบจากองค์พระ เพื่อที่จะได้เททองหล่อเข้าไปแทน ต้องใช้เวลาเผาตั้งแต่นี้แหละ ไปถึงนู่นแหละโยม ทั้งวันทั้งคืนตลอดเวลา นั่นเราก็ถือโอกาสทำให้เป็นมงคล สวดมนต์อธิษฐานบุญกุศลแก่พวกเราไป ที่พึ่งที่ถูกไป เขาไหลออกมาจากอก Tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa asītyānubyañjanānubhāvena aṭṭhuttarasatamaṅgalānubhāvena chabbaṇṇaraṃsiyānubhāvena ketumālānubhāvena dasapāramitānubhāvena dasaparamittānubhāvena ความสุขจิตจะได้เกิดมีแก่พวกเราทั้งหลาย Pharitvāna mettaṃ samettā bhadantā, avikkhitte chitte bhaddekarattante antalikkhe vimāne, dīpe raṭṭhe ca gāme taruvanagahane gehavatthumhi khette, bhummā cāyantu vanamajjhapattā ayaṃ bhadantā. Dhammassavanakālo ayaṃ bhadantā. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato āyuvaḍḍhanaṃ jīvitaṃ yāva nibbānaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ āyuvaḍḍhanaṃ jīvitaṃ yāva nibbānaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ āyuvaḍḍhanaṃ jīvitaṃ yāva nibbānaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ āyuvaḍḍhanaṃ jīvitaṃ dvādasañca sahassake pañcasatasahassāni namāmi sirasā ahaṃ. Tesaṃ dhammañca saṅghañca ādarena namāmihaṃ. Namakārānubhāvena hantvā sabbe upaddave anekā antarāyāpi vinassantu asesato. Sambuddhe pañcapaññāsañca catuvīsatisahassake dasasatasahassāni ekasahassake vīsatisatasahassāni namāmi sirasā ahaṃ. Tesaṃ dhammañca saṅghañca ādarena namāmihaṃ. Namakārānubhāvena hantvā sabbe upaddave anekā antarāyāpi vinassantu asesato. Namo arahantānubhāvena suvatthi hotu sabbadā. Namo tejena vidhimhi homi tejavā. จงมีแด่ท่าน ด้วยเดชแห่งพระ Evaṃ tvaṃ vijayo hohi, jayassu jayamaṅgale, aparājitapallaṅke sīse paṭhavipokkhare, abhiseke sabbabuddhānaṃ aggappatto pamodati. Dāvaggicakkamasanīva nandivaḍḍhano, evaṃ tvaṃ vijayo hohi, jayassu jayamaṅgale, aparājitapallaṅke sīse paṭhavipokkhare, abhiseke sabbabuddhānaṃ aggappatto pamodati. ขอให้จงมีชัยชนะในมงคลพิธี เหมือนพระจอมมุนีทรงชนะมารที่โคนโพธิพฤกษ์ ถึงความเป็นผู้เลิศในสัพพพุทธาภิเษก ทรงปราโมทย์อยู่บนอปราจิตบัลลังก์อันสูง เป็นจอมมหาปฐพี ทรงเพิ่มพูนความยินดี ประสบผลอย่างยิ่งในความเป็นมนุษย์ ขอให้สิ่งก่อสร้างและสิ่งที่หลอมเป็นองค์พระประธานในอุโบสถ ทั้งผู้เป็นเจ้าของบุญ จงวัฒนาประชาพร เจริญรุ่งเรืองยั่งยืนนาน ตราบเท่าสมัยกาลกาล Jayasiddhi mahiddhi mahāguṇāparimitapuññādhikārassa sabbantarāyanivāraṇasamatthassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa dvattiṃsamahāpurisalakkhaṇānubhāvena asītyānubyañjanānubhāvena aṭṭhuttarasatamaṅgalānubhāvena chabbaṇṇaraṃsiyānubhāvena ketumālānubhāvena dasapāramitānubhāvena dasaupapāramitānubhāvena dasaparamatthapāramitānubhāvena sīlasamādhipaññānubhāvena buddhānubhāvena dhammānubhāvena saṅghānubhāvena tejānubhāvena iddhānubhāvena balānubhāvena ñeyyadhammānubhāvena caturāsītisahassadhammakkhandhānubhāvena navalokuttaradhammānubhāvena aṭṭhaṅgikamaggānubhāvena aṭṭhasamāpattiyānubhāvena chaḷabhiññānubhāvena catusaccañāṇānubhāvena dasabalañāṇānubhāvena sabbaññutañāṇānubhāvena mettākaruṇāmuditāupekkhānubhāvena sabbaparittānubhāvena ratanattayasaraṇānubhāvena tuyhaṃ sabbarogasokupaddavadukkhadomanassupāyāsā vinassantu, sabbaantarāyāpi vinassantu, sabbasaṅkappā tuyhaṃ samijjhantu, dīghāyutā tuyhaṃ hotu, satavassajīvena samaṅgiko hotu sabbadā. Ākāsapabbatavanabhūmigaṅgāmahāsamuddā ārakkhakā devatā sadā tumhe anurakkhantu. Sadā sotthī bhavantu me. Siridhitimatitejojayakirtimahiddhimahāguṇānathassa bhagavato arahato sammānubhāvena asītyānubyañjanānubhāvena anuttaraśattamaṅgalānubhāvena chabbaṇṇaraṃsiyānubhāvena ketumālānubhāvena dasapāramitānubhāvena ทางโน้นด้วยเหรอ ไฟแช็กมีปะ ไฟแช็กมีไหม Nubhāvena aṭṭhasamāpattiyānubhāvena chaḷabhiññānubhāvena catusaccañāṇānubhāvena chakkhabalañāṇānubhāvena sabbaññutañāṇānubhāvena mettākaruṇā ครบเลยใช่ไหมครับ ครับ Upāyāsā vinassantu sabbasaṅkappā samiddhantu dīghāyutā purisalakkhaṇānubhāvena asītyānubyañjanānubhāvena aṭṭhuttarasatamaṅgalānubhāvena chabbaṇṇaraṃsiyānubhāvena ketumālānubhāvena dasapāramitānubhāvena dasaupapāramitānubhāvena dasaparamatthapāramitānubhāvena sīlasamā vissutaṃ suttaṃ dhammacakkappavattanaṃ. Antapāpajitena na sevitabbā yo cāyaṃ kāmesu kāmasukhallikānuyogo hīno gammo pothujjaniko anariyo anatthasañhito yo cāyaṃ attakilamathānuyogo dukkho anariyo upasamāya abhiññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattati. Katamā ca sā bhikkhave majjhimā paṭipadā tathāgatena abhisambuddhā cakkhukaraṇī ñāṇakaraṇī upasamāya abhiññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattati. Ayameva ariyo aṭṭhaṅgiko maggo, seyyathīdaṃ, sammādiṭṭhi sammāsaṅkappo sammāvācā sammākammanto sammā dukkhaṃ sokaparidevadukkhadomanassupāyāsāpi dukkhā, appiyehi sampayogo dukkho, piyehi vippayogo dukkho, yampicchaṃ na labhati tampi dukkhaṃ, saṅkhittena pañcupādānakkhandhā dukkhā. Idaṃ kho pana bhikkhave dukkhasamudayo ariyo bhummānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā cātummahārājikā devā saddamanussāvesuṃ. Cātummahārājikānaṃ Devānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā tāvatiṃsā devā saddamanussā. Itihāsena kālena tena muhuttena yāva brahmalokā saddo abbhuggacchi. Ayañca dasasahassī lokadhātu saṅkampi sampakampi sampavedhi. Appamāṇo ca oḷāro obhāso loke pāturahosi atikkammeva devānaṃ devānubhāvaṃ. Atha kho bhagavā udānaṃ udānesi: Aññāsi vata bho Koṇḍañño, aññāsi vata bho Koṇḍaññoti. Itihidaṃ āyasmato Koṇḍaññassa aññāparaṇi sampanno, dāna upapāramī sampanno, dāna paramatthapāramī sampanno, itipi so bhagavā sīlapāramī sampanno, sīla upapāramī sampanno, sīla paramatthapāramī sampanno, mettā maitrī karuṇā muditā upekkhā pāramī sampanno, itipi so bhagavā paramatthapāramī sampanno, mettā maitrī karuṇā muditā upekkhā akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pahātabminimmitasāvudhantaṃ, grīmekhalaṃ uditaghorasasenamāraṃ, dānādidhammavidhinā munindo, tantejasā bhavatu me jayamaṅgalāni. Ukkhittakhaggamatihatthasudāruṇantaṃ, dhāvantiyojanapathaṅgulimālavantaṃ, iddhībhisaṅkhatamano munindo, tantejasā bhavatu me jayamaṅgalāni. Tena saccavajjena hotu me jayamaṅgalaṃ. Jayanto bodhiyā mūle sakyānaṃ nandivaḍḍhano, evaṃ tvaṃ vijayo hohi jayassu jayamaṅgale, aparājitapallaṅke sīse paṭhavipokkhare, abhiseke sabbabuddhānaṃ aggappatto pamodati. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ. Dvāraṇṇasamāṭṭhassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa dvattiṃsamahāpurisalakkhaṇānubhāvena asītyānubyañjanānubhāvena aṭṭhuttarasatamaṅgalānubhāvena chabbaṇṇaraṃsiyānubhāvena ketumālānubhāvena dasapāramīyānubhāvena aṭṭhasamāpattiyānubhāvena chaḷabhiññānubhāvena catusaccañāṇānubhāvena dasabalañāṇānubhāvena sabbasayañjanānubhāvena aṭṭhuttarasatamaṅgalānubhāvena chabbaṇṇaraṃsiyā Sudhamma sudhammata Sādhu. ความเป็นธรรมดีจริงของพระธรรม Sādhu. Saṅghassupaṭipattī. สาธุ ความปฏิบัติดีจริงของพระสงฆ์ Aho buddho พระพุทธเจ้าน่าอัศจรรย์จริง Aho dhammo พระธรรมเจ้าน่าอัศจรรย์จริง Aho saṅgho พระสงฆ์เจ้าน่าอัศจรรย์จริง Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ, เวลาที่บุคคลและสัตว์ประพฤติดีประพฤติชอบ ชื่อว่าฤกษ์ดี มงคลดี สว่างดี รุ่งแจ้งดี Sukhaṇo sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu. และขณะนี้ ผู้ยามดี ชื่อว่าบูชาดีแล้วในผู้ประพฤติอย่างประเสริฐทั้งหลาย Padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ vācākammaṃ padakkhiṇaṃ. กายกรรมอันเป็นมงคลสูงสุด วจีกรรมอันเป็นมงคลสูงสุด Padakkhiṇaṃ manokammaṃ paṇidhī te padakkhiṇā. มโนกรรมอันเป็นมงคลสูงสุด ความปรารถนาอันตั้งไว้เพื่อสิ่งอันเป็นมงคลสูงสุด Padakkhiṇāni katvāna labhantatthe padakkhiṇe. บุคคลและสัตว์ทั้งหลาย ทำกรรมอันเป็นมงคลสูงสุด ย่อมได้ประโยชน์ทั้งหลายอันเป็นมงคลสูงสุดแล Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā. ขอให้ทุกสิ่งอันเป็นมงคลทั้งปวง จงมีแก่ท่าน ขอเทวดาทั้งหลายทั้งปวง จงปกปักรักษาท่าน Sabbabuddhānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. ด้วยอานุภาพแห่งพระพุทธเจ้า ขอความสวัสดีจงมีแก่ท่านตลอดกาลทุกเมื่อเทอญ Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā. ขอให้ทุกสิ่งอันเป็นมงคลทั้งปวง จงมีแก่ท่าน ขอเทวดาทั้งหลายทั้งปวง จงปกปักรักษาท่าน Sabbadhammānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. bhavatu.